Omo eh, make I tell una, you see this thing wey we dey do for this life, e don tire me. You see all these girls wey dey, anytime wey I go see girl wey get money, eh, you know as e dey be na, no be you go come, her body go collect. Give me your phone, she talk nonsense. Wetin lo? You go church. I wan collect sugar mummies now. Hey, what? Sugar mummy dey hungry me now. I no fit do anything again. I no fit concentrate now. Sugar mummy I wan dey chop. So this one dey do sugar mummy something. Hey! This one I know you never do better thing. My brother, eh? Sugar mummy. The one wey get figure. I don't want peace. I want problems always. No beat am, no beat am, no beat am, no beat am. Can I know say this thing na investment? By 2 years coming, na everything go mature. See, babe, my see. You dey craze? You dey lose guard sef. Wetin be babe? No, this small pin charger. Thunder fire all of una. Give me that cup first. Una dey craze. You say wetin? Wait, wait. Calm down, calm down. Where the 100? God have mercy upon us. Ghana, sorry o, sorry o. May God not allow them make them kill you. Viewers, I apologize. I'm continue.